Berita nangkanya, Kunsil Negeri DUN Sarawak deka ngatur aum khas kena 7 Julai tu. Speaker DUN Sarawak Tan Sri Dato' Amar Mohamad Asfia Awan Nasar madah ke aum khasnya berindik ari gerah dikeluarkan di baruh peraturan mesyuarat 8-3 sepengudah nerima peminta rasmi ari Premier Sarawak Dato' Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg. Ku iya naka diatu empai bisi sebarang rang undang-undang RUU diterima ngambi di bantai ba aumnya. Presentation, I issued a notice calling for a meeting of all the honourable members, 82 of them, for a meeting in the DUN on the 7th of July 2025. So far, I have not received any bill regarding this. If I say it is a matter of conjecture, but if I want to speak facts, I have not received any bill yet. Ia berlaku menyinya bau media rambau program Parlimen Mahasiswa Penggal Ketiga siri 1 di Kuching kena hari 3. Tan Sri Dato' Amar Mohamad Asfia megak madah ke mantar pengawal ngau au media dekat diatur pengudah RUU diterima ngambil meri penerang siliat senentang batang aum khasnya. Ngenang pasal tanya sekali ke aum khas, bisi kaul ngau isu ngaga antara baru sitak kunsi negeri ngau parlimen di Sarawak. Ku ia perkaranya empai boleh dituku seagi empai bisi di rasmi diterima. Tajapia ia anda ngengai engka perkaranya tau nyadi. I don't know whether the seats, the composition will be increased or decreased. I've not received any bill yet, so I can't really give comments much as I would like to.